Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i lunio diagram blwch a blewyn ar gyfer set o ddata sydd wedi cael ei grwpio i mewn i ddosbarthiadau gwahanol. Felly, gadewch i ni ystyried yr ymarfer yma, lle mae gennym ni ddata ar y chwith fan hyn ar gyfer y tasg sydd wedi cael ei reid i 60 o wirfoddolwyr. A beth sydd wedi digwydd ydy mae'r amser mewn eiliadau mae'r pobl yma wedi gymryd i gwblhau y dasg wedi cael ei gofnodi. Mae'r canlyniadau yn cael ei reid yn y tabl amlder yma. Felly, mae gennym ni 3 person yma sydd wedi cwblhau y dasg mewn 15 i 20 o eiliadau. Ddim yn cynnwys 15, ond yn cynnwys 20 eiliad. A mae yna 3 person arall ar y diwedd bach mwy araf wedi cwblhau mewn 45 i 50 eiliadau. Eto, ddim yn cynnwys 45, ond yn cynnwys 50 eiliad. Nawr, i lunio diagram blwch a blewyn ar gyfer y data yma, dyma fo'r dechneg. Yn gyntaf, cwblhau tabl amlder cronus ar gyfer y data. Yna, defnyddio'r tabl amlder cronus i lunio diagram amlder cronus ar gyfer y data. Ac olaf, defnyddio'r diagram amlder cronus i lunio diagram blwch a blewyn. Felly, gan gewch i ni gychwyn drwy lunio tabl amlder cronus ar gyfer y data. Dyna ni cychwyn efo faint o bobl sydd wedi cwblhau mewn llai na'n hafal i 15 eiliad. Wel, os yna neb wedi cwblhau mewn amser llai na'n hafal i 15 eiliad efo'n hyn. Roedd mae'r dosbarth gyntaf wedi 15 i 20. Wedyn, yn ôl yr arfer, dyna ni'n adio ymlaen o'r tabl amlder i lunio'r tabl amlder cronus. Felly dim adio 3 yn 3 person sydd wedi cwblhau mewn llai na'n hafal i 20 eiliad. 3 adio 6 yn 9 person wedi cwblhau mewn llai na'n hafal i 25, ac yn y blaen. Mae 9 a 9 yn 18, ac 18 ac 19 yn 37, 37 adio 15 yn 47, 52, 52 a 5 yn 57, 57 a 3 wedyn yn 60. A mae'n gweld 60 yn newyddion da, oherwydd mae'r cwestiwn yn nodi bod yna 60 o wirfoddolwyr i gyd. Felly dyna fo'r tabl amlder cronus. Gadewch i ni ddefnyddio hwnna yn nawr i lunio'r diagram amlder cronus. A gadewch i ni drio cael y tabl amlder cronus a'r diagram amlder cronus ar y sgrin ar yr un pryd. Dyna ni chwyddo allan y camera fan hyn. Dyna ni, dwi'n meddwl. Felly, yn gyntaf, plotio'r rhesi fan hyn o'r tabl amlder cronus ar y diagram amlder cronus. 15 yn erbyn dim. 15 yn erbyn dim. 20 yn erbyn 3, 20 yn erbyn 3, 25 yn erbyn 9, 25 yn erbyn 9, 30 yn erbyn 18, 30 yn erbyn 18, 35 efo 37, 35 efo 37, so 3 i lawr fan yna. Wedyn 40 efo 52, 40 efo 52, 45 efo 57, 45 efo 57, ac olaf 50 efo 60. Dyna ni'r croesi wedi cael ei gwblhau. Mae eisiau cysylltu hein yn nawr efo premesur a llinella syth. Nawr sylwch yn fan hyn, mae'r teitl wedi cael ei reid iddyn ni'n barod. So, dos i'm angen poeni am ychwanegu un o hynna. Hefyd, mae'r labeli ar y ochrau a'r raddfa wedi cael ei gwblhau yn barod. So, dyna ni'r diagram amlder cronus. Y tas nesaf wedi ceisio cwblhau y diagram blwch a blewyn. Ond i gael hwnna, mae rhaid i ddefnyddio y diagram amlder cronus i amcamgyfrif y canolrif, y chwartel isaf a'r chwartel uchaf. Nawr, i wneud hynna, dyn ni'n nodi fod yna 60 o wirfoddolwyr i gyd, a dyn ni angen haneru y 60 i gael 30. Dyn ni angen ffeindio chwarter o 60, mae hynna'n 15. 15 efo yna, a dyn ni'n angen ffeindio 3 chwarter o 60, mae hynna'n 45. Felly eto, hanner o 60 yn 30, chwarter o 60 yn 15, 3 chwarter o 60 yn 45. Nawr, dyna eisiau mynd ar draws o'r 3 rhif yma nawr. Na i wneud yr un 30 yn gyntaf. Mynd ar draws, taro'r diagram amlder cronus, ac yna i lawr i'r gwylod.
Nawr, yr un yma, lle dyn ni'n mynd ar draws o hanner ffordd y 30 yn rhaid y amcamgyfrif o'r canolrif yn ni. Fan hyn, 33 o eiliadau. Mae'n mynd ar draws o 15, sef chwarter o 60, mynd ar yr amcamgyfrif ar gyfer y chwartel isaf iddyn ni, so taro'r 2 amldeg cronus. Dwi'n meddwl bod hwnna gwmpas 28 yn fan hyn, dyna ni'r chwartel isaf. A wedyn y 45 yn fan hyn, 3 chwarter o 60, os awn ni ar draws o fan hyn. Ac i lawr, dwi'n meddwl bod hwnna tua 37 eiliad. Nawr, dyn ni angen y 3 peth yma, y chwartel isaf, y canolrif a'r chwartel uchaf. Oherwydd, dyn ni yn cynnwys y mesuriadau yna yn y diagram blwch a blewyn. So, ni'n chwyddo fewn ychydig yn awr, sy'n cael dangos y diagram blwch a blewyn yn bach well. Felly, na i gychwyn hefo'r blwch. Na, dyn ni'n gwybod fod yr blwch yn cychwyn yn y chwartel isaf, sydd yn 28. Felly, 28 fan hyn. 5 bocs bach i fyny, 5 bocs bach i lawr. Wedyn, na ni orffen yn 37. So 37, yn y fan yna, na ni fynd ar draws, yn y ddau le. Un i fyny. Ac yna, dyn ni eisiau llinell vertical ar gyfer y canolrif, sydd yn 33. So llinell ar gyfer y canolrif 33. So dyna ni'r blwch yn y diagram blwch a blewyn. Na nesaf dyn ni angen wneud yr blewyn ar y chwith a'r blewyn ar y dde. Nawr i gwblhau hwnna, dyn ni angen gywir gwybod be ydy'r amser lleiaf a'r amser mwyaf mae'r pobl yma wedi gymryd i gwblhau y dasg. Ond dydy'r wybodaeth yna ddim yn cael ei reid iddyn ni, naill ai yn y tabl ymyldeg wreiddiol neu yn yr diagram ymyldeg cronus. Nawr, y gorau wedyn ni ddeud ydy fod yr amser byraf yn mynd i fod rhwng 15 a 20, a'r amser hiraf rhwng 45 a 50. Ac i fod yn 10, mi wnawn ni ddefnyddio canolbwynt y dosbarth. Felly 17 a hanner ar gyfer yr amser lleiaf, 47 a hanner ar gyfer yr amser mwyaf. Felly, nôl i'r diagram blwch y blewyn. Yr amser byraf, nath ni ddeud 17 a hanner. Felly, gadewch i ni drio ffeindio 17 a hanner yn hyn, 20, 19, 18, 17 a hanner yn fan yna. So, na'n rhaid llinell vertical fach yn fan hyn. A wedyn ar draws i gwblhau y blewyn ar y chwith. Ac yna y mwyaf oedd 47 a hanner am camgyfrif o'r amser mwyaf. Felly gweithio nôl o 50, 49, 48, 47 a hanner yn fan hyn o gwmpas. A wedyn ar draws. A dyna fi wedi cwblhau y diagram blwch a blewyn i ddangos yr amser y gymerodd 60 o'r gwirfoddolwr yma i gwblhau y dasg. Nawr, cyfle ydych chi yn awr mynd trwy'r broses yma. Mae yna ddata newydd ar y sgrin yn awr yn dangos cyfanswm mas y tomato sydd wedi cael ei cynhyrchu gan bob un o 200 o blanhigion. Nawr, ewch drwy'r broses dwi newydd ddangos ydych chi, sef cwblhau tabl ymyldeg cronus, diagram ymyldeg cronus, ac yna diagram blwch a blewyn ar gyfer y data yma. Byddwch chi angen papi graff efallai, byddwch chi angen dipyn amser i'w 10 munud efallai i drio hwn allan. Pwyswch pause ar y fideo yma, rhowch gynnig arni hi, ac yna dewch yn ôl pan ydych chi wedi cael cyfle i weithio allan atab eich hun. A wedyn, be ddylaf chi wedi ffeindio? Wel, yn gyntaf, os ydyn ni'n ystyried y tabl ymyldeg cronus yn gyntaf, dyna fo'r tabl ymyldeg cronus mynd ddylach chi wedi ei lunio. Defnyddio hwnna wedyn i lunio'r diagram ymyldeg cronus i ddangos mas y 200 o domatos yma. Yna, dyn ni angen yr chwartelau, felly ar draws o 150 a 150, ac i lawr, maen nhw'n dod allan o gwmpas 12, jyst llai na 12, just dros 15, a wedyn 18. A dyn ni'n gallu defnyddio y wybodaeth yna wedyn i lunio'r diagram blwch a blewyn ar gyfer y data.
Mae'r blwch yn dod o'r diagram ymylder cronus, ac yna y blewyn i'r chwith a'r blewyn i'r dde yn dod o'r tabl ymylder greiddiol amcamgyfrif ar gyfer yr mas lleiaf ar gyfer tomatos yn 2,5 a'r mas mwyaf yn 22,5 yn fan hyn. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.